Et ma alustan ikkagi sisse otsa peale, nii kui Piret selle ette saab, et ma räägin siis sellest hankejuhendist, aga et ma alustan seda rõhutada, et see juhend on nagu abiks KOV-idele, aga et KOV ise ikkagi tunneb seda oma asuga spetsiifikat kõige paremini, et siis me ei saa öelda, et see juhend on ainuõige, vaid et see pigem on abiks ning aitab siis läbi mõelda siis, mida üks korraldatud jäätmeveo hange sisaldada võiks. Ja ka siis ideede leidmiseks, et aitab kaasa mõelda võibolla, et millised siis need eripärad KOV-is võivad olla, millele tähelepanu pöörata. Ja mina siis olen Keskkonnaametist jäätmebüroo peaspetsialist, mida ma võibolla alguses ei öelnud. Et järgmine slaid palun. Et mis siis, mis teemadel ma räägin? Kõigepealt, mis siis on korraldatud jäätmed üldse? Miks on KOV-il väga oluline roll korraldada oma haldusterritooriumil olmejäätmete kogumist ja vedu? Ja siis räägin ka üldiselt sellest juhendmaterjalist, et kuidas seda korraldatud jäätmeveo riigihanke alusdokumenti koostada. Nii, lähme edasi. Mis siis on korraldatud jäätmevedu? Et jäätmeseadus defineerib, mis on, aga et kui lihtsalt sõnapaari võtta, siis see ongi, ise ütleb ära, et on vedu, mis on siis organiseeritud ja korraldatud. Seadus siis ütleb, et eelkõige peaks olema korraldatud segaolmejäätmete vedu. Aga kui me nüüd korraks mõtleme, et mis meil endal prügikastis on kodus praegu, või mis te sinna visand olete, loodetavasti küll kõik erinevatesse konteineritsesse, aga et siis, mis seal sees on, on enamik on segapakend ja biolagunevad jäätmed. Aga sellest me jõuame varsti siis ka edasi rääkida. Palun järgmine slaid. Miks siis on KOV-il väga oluline roll korraldada seda territooriumil kogumist ja äravedu. KOV saab siis anda oma panuse olmejäätmete ringlusse võttu. Saab anda panuse jäätmetest uute toodete tootmisesse ning ka siis ringvajadusse. KOV on siis oma enda piirkonna jäätmetele kõige lähemal. See tähendab, et KOV saab võimaldada jäätmete koguda liigiti juba nende tekkekohas, ja proovida seda siis korraldada nii, et see oleks võimalikult mugav, lihtne kohalike inimeste jaoks. Miks see üldse on oluline? Nagu ka eelkõnejad on juba muidugi mainid seda, et selle aasta 1. jaanuaris siis tuleb taaskodus kasutada kodumajapidamistest ning ka muudest allikatest pärinevad samalaadsed jäätmed vähemalt 50% kogumassi kalendriaasta siis arvestades. Ja ehituslammutusjäätmete puhul on see suisa 70%. Palun järgmine slaid. KOV saab siis läbi liigiti kogumise edendada ja anda selle panuse ringmajanduse toimimisse. Et üks hea mõttekoht võibolla on siin see, et kui näiteks on kaevandamised, siis seda me mitte pärast lahendada. Me ei soovi, et keegi meie kõrval kinnistul kaevandaks midagi, aga kus me siis saame selle materjali. Ehk siis, et kui me siis sordime, siis me saamegi ju toota toormaterjali selleks, et toota jälle uusi asju. Sellega siis saamegi kõik koos, kui me sordime, anda võimaluse sekundaarsele materjalile ja hoida sellega kokku ka loodusvarasid. Palun järgmine slaid. Siin on siis ilmekas pilt, et kus me siis tahaksime praegu olla. Et me tahame olla nagu skandinaavlased, aga kas me siis päriselt seda ka oleme? Et kas me tahame olla sellises staadiumis, kus meil on väga uhked masinad, millele jäätmetele järgi tullakse, aga need on kõik segamini nagu arengumaades. Või siis me tahame olla sellises staadiumis, kus me näeme neid ühiskonnas esinevaid probleeme laiemalt ja kus osatakse ka siis luua põhjus tagajärg seoseid, et loodusressursid ei ole lõputud. Ja sellest, et kogu aeg seda materjali loodusest uuesti juurde aga võtta, et saaks hoopis neid juba kasutuselt kõrvaldatud materjali uuesti ringlusse võtta. Aga seda kõike saab siis teha, kui me ise seda kõik koos teeme. Palun järgmine. Juhend materjal siis on valminud Keskkonnaameti Keskkonnaministeeriumi poolt. Sinna on kaasatud erinevaid KOV ja ametiasutusi. Ja mis selle siis juhendi, siis selline suurem eesmärk ongi võibolla see, et me siis saavutaks selle 2025 saatud eesmärgi, ehk ringlusse võtta vähemalt 55% majapidamises tekinud jäätmetest. Palun järgmine slaid.
jäätmeseadusest tulevab siis, on ära toodud välja, et milliseid punkte peab siis see riigihanke alusdokument käsitlema ja järgmistes slaididel ma siis järjest räägingi need punktid ka läbi. Et kõigepealt on jäätmeveo piirkond, et peaks siis arvestama hanke dokumentides, et minimaalse suurusega on võimalik jäätmeveoki täitumine siis ühe ringiga. Ja siin on ka välja toodud, et piirkonna elanike arv ei ole üldjuhul suurem kui 30 000. Et see ei tähenda, et see on kivisse rajutud. See võib olla ka mingidel juhtudel 35 000, näiteks 32 000, aga siis see peaks olema ka nagu põhjendatud ja miks on vaja suuremat hulka siis kaasata. Ja majanduskoostöö ja arenguorganisatsioon siis tõi ka oma 2017. ülevaates välja, et paljudes Eesti kohalikes omavalitsustes puudub võimekus koostada riigihanke alusdokumente ja üleüldiselt olmejäätmete küsimustega efektiivselt tegeleda. Ja mis nad siis leidsid, et miks see probleem on tekkinud, et peeti, et meil on väga palju väikeseid omavalitsusi, kelle ressursse ja tehnilist võimekust lihtsalt napib. Ja samuti jagata siis väikeste omavalitsuste vahel teenustasu kuidagi seotud kulusid ära. Majanduskoostöö ja arenguorganisatsioon soovitab siis oma ülevaates maapiirkondade omavalitsusel jäätme piirkondade ja hankelepingute sõlmimisel ühineda. Toodi Euroopa riikide näitena välja asjaolu, et siis mida suuremad on maapiirkondade vahel loodud jäätmeveopiirkonnad, seda väiksemad on ka jäätmeveoga seotud kulutused. Ja sellised siis väikesetest omavalitsuse ühiste korraldatud jäätmeveo liitmisi toodi näiteks, et on olemas Soomes, Belgias, Itaalias. Palun järgmine slaid. Et siis varasemalt oli kõige tavapärasem, et lisati segaolme jäätmed hankesse. Aga kui me praegu arvestame, mis praegusel ajal kodumajapidamist tekitakse, siis see enam ei ole piisav. Et kõige tänaseks on juba levinud see, et hangetes on ka sees paper ja papp ja biojäätmete kogumine tekke kohal. Ja kõige rohkem neist siis rikuvadki just biojäätmed, seda materjali kvaliteeti. Ja seega on siis meie poolt biojäätmete lisamine hankes rangelt soovituslik. Jäätmeseaduses on kehtestatud, et nüüd sellest aastast alates 16. juulist ei tohi prügilasse ladestavate olmejäätmete hulgas biolagunevad jäätmed olla üle 20%. Seega siis võiks nende riigihakende alusdokumentide koostamisel arvesse võtta, et korraldatud jäätmeveoga saab hõlmatud võimalikult palju jäätmelike, et tekke kohas liigiti kogudes saaks ka need siis jäätmed seal samas üle anda. Ja mida ka enne mainiti, oli see, et seoses selle jäätmeseaduse muutmise eelnõuga on kõik COVID kohustatud korraldama oma territooriumil biojäätmete lahus kogumist seoses uute hangetega ja alates siis sellest suvest, aga mitte siis hiljem kui 31. detsember 2023. Enned mainiti ka seda kompostimist, et majapidamises inimesed ise saaks kompostida, et see läbi saaks nagu taotada, nagu praegu taotlevad osad inimesed näiteks segaolme jäätmete vabastust, et saaks samamoodi biojäätmete veost vabastust, aga et siis tulekski kuidagi rakendada mingi kontrollisüsteem, et kas päriselt ka on tingimused selleks loodud või inimene lihtsalt tahab sellest kõrvale hiilida. Ja KOV siis otsustab, et kas ta teeb järelevalvet pisteliselt, näiteks kui on tähtajatu vabastus, või kui ta teeb seda iga aastas avalduse alusel, et siis iga aasta tuleks selle uus avaldus esitada, et ta endiselt ei teki biojäätmeid või tähendab ta siis kompostib neid näiteks enda aias. Palun järgmine slaid. Jäätmekäitluskoha määramine. Et see peaks olema sees juba praegu, aga tegelikult tihti ei ole. Et näiteks jäätmehoolduse eeskirjas on kirjas, et see on määratud hankelepingus, aga kui lähme hankelepingut vaatama, siis tegelikult seda kuskil nagu kirjas ei ole. Palun järgmist slaidi, et ühe kohtuprotsessi käigus on ka siis toodud välja, et peaks olema ka hange selle kohta, et kus jäätmekäitluskoht on, et milline välja valitakse, et selle võib teha hankena, lihthankena, aga võib-olla ka lihtsalt paremusjärjestus, et on välja valitud need kohad,
aga siis ka põhjendama, et miks just see koht on selle jäätme liigi jaoks parim. Et alati ei ole see lähedus, aga ka veel muid näitajad. Et ja võiks olla ka alternatiivius, et meil on endal ka näitajad, kus siis ütleme see, kuhu korraldatud jäätmeveo raames jäätmeid veeti, sellel kohal see näiteks keskkonnaluba läbi, menetlusega läks aega ja tekibki see hetk, kus kohalik omavalitsus peaks viima sinna jäätmekäitluskohta, aga selle luba ei ole, tema vastu võtta ei saa. Et oleks alternatiivne koht juba nagu natuke läbi mõeldud, et on näiteks pandud paar tükki omavahel riita, et kui see koht kaob ära või sellega juhtub midagi, et meil on järgmine koha võtta, et siis tekib see järjepidevus nii-öelda ja ei teki hetke, kus ei olegi jäätmed mitte kuskile viia. Palun järgmist slaidi. Nii hankelepingu kestus, ehk siis hankeleping ainu üksi anna kohe õigust jäätmete veoks, et kui ta hanke ära korraldanud, siis tuleb tulla ettevõttel keskkonnaametisse ja registreerida ennast ka ära. Ja registreerindule lisatakse siis ainult need jäätmeliigid, mis on ka hankelepingus olemas. Et me kontrollime või võrdleme siis seda registreeringu taotlus ka hankelepinguga. Ja sinna kantakse ka siis need jäätmekäituskohad või koht, mis on siis hanke lepinguks konkreetse jäätmeliigi üleandmiseks määratud. Ja samuti määrame me ka kehtivusaja, mis on siis hanke lepingus määratud, et kui ettevõtte tuleb taotlema tähtajatud, siis meie ikkagi määrame selle aja, mis teil on hanke lepingus välja toodud. Palun järgmine. Hanke lepingu kestusel on siis veel, et see sama majanduskoostöö ja arengu organisatsioon on oma 2017. aasta ülevaates toonud näite, et Hollandi näite puhul siis, kus soovitatakse panna sisse ka selline tingimus, et kui juhtub, et KOV ja siis see lepingu partner, kellega ta on sõlminud selle hanke oma vahel või teost jah, lepingu sõlminud, et siis oleks pandud sisse ka selline punkt, et kui näiteks millegi pärast on tekinud neid vaidlus ja nad on kohtus, et siis nad peab see hanke võitud lepingu partner on kohustatud, seda korraldatud jäätmevedu jätma oma seni, kuni see kohus on leidnud mõne lahenduse, aga et kogu aeg seni kaua on kohustatud seda teenust siis jätkama. Palun järgmist slaidi. Veotingimused, sagedusaeg ja tehnilised tingimused on siis jäätmeseaduses välja toodud, et peaks ka olema hankelepingus kajastatud. Et peaks siis arvestama, millised tingimused tagavad selle hea korraldatud jäätmeveo teenuse ja peaks mõtlema siis, kuidas see on hästi tagatud eramajadele, kortermajadele ja ka, et millised on siis head võimalused ettevõttele. Ja näiteks, kui tööstuspiirkond on laienud ka elamurajoon, näiteks nii on Harjumal Peetrikülas, või siis vastupidi, et siis tuleb arvestada ka selle eripäraga, et ettevõtetesel piirkonnas võibolla ei teki biojäätmeid, aga biojäätmed võivad tekida näiteks samas piirkonnas paiknevatel kodumajapidamistel. Palun järgmist. Tehniliste tingimustega võiks veel välja tuua, et oleks seal hanke dokumentist kirjas, et millises suurusest konteinerid on inimesel võimalik üldse tellida. Oleks ka sõiduvahendite mahud, massid, millega jäätmeid veetakse, et siis säiliks see loogika, et kui on väikesed külateed, on väiksemad, kui näiteks on kitsamate läbipääsuteedudega alad, näiteks Tallinna Vanalinn, et siis oleks samuti mõeldud selle peale, et see suur veok ei pääse sealt läbi, et sellel on juba ennem ja see kõik on nagu läbi mõeldud, siis tagab ka selle, et see korraldatud jäätmevedu toimib hästi. Olukorrad, mis vajavad ka teenustasu hinna kujundamisel ja tingimuste seadmisel tähelepanu ongi siis näiteks vanalinn, kitsab tupik tänavad, raskesti läbi päästavad kohad. Seal on oluline siis, et ka see veoki suurus, millel, et see mass on siis oluline sellel juhul just, et ta neid teid ei lõhuks siis, kuhu see veok üritab läbi minna. Maapiirkondi arvestav teenusepakkuja, et kas siis näiteks on lubatud allhanke teenused, samuti mõelda läbi erateed, teedehooldus. Palun järgmist. Lisateenustasud. Näiteks, et millisel juhul tühi vedu kirja läheb. Ja tühi vedu siis tähendab, et jäätme vedaja teostas sõidu jäätme valda juurde, aga ei saanud siis teatud põhjustel või mingitel põhjustel vedu teostada.
Hetkel on ka levinud nendes hankelepingutes praktikad, kus kui on alla 20% jäätmemahuti täitumises, siis registreeritakse see ka tühisõiduna, aga see ei ole väga hea praktika, sest siis sellel teenuse saajal tekib tunne, et ta peaks kunstlikult need jäätmeid juurde tekitama, et see vajalik maht täis saada. Ja siis on veel üks vaidluskoht, millega on ka meile eelistatud päris palju, et selle tühisõidu fikseerimise kohta, et kuidas tema siis tõendab, et antud juhul oli tühisõit, et ta näiteks ei pääsenud konteinerile ligi, kas ta siis päriselt ei pääsenud, oli seal mingi põhjus, et siis kokku leppida, et kas seal peab olema siis mingi fotomaterjali või mõni muu tõendusmaterjal, et ka lihtsalt sujuva teenuse toimimiseks. Ja palun järgmine. Ka konkurentsiamet siis, kellega me koostud tegime, on välja toonud mõningaid näiteid, millele tähelepanu pöörata. Et kui hankelepingus on kirjas need lisateenuste kehtestamine ja seda kõike siis täpselt sellel põhjusel, et hilisemaid probleeme vältida. Palun järgmis slaidi. Ja soovitused on ka kvaliteetse kliendi teeninduse tagamiseks, et kui juba selle hanke esitamise ajal on KOV-il näiteks selle ettevõttega, kes siis tahab hankest osa võtta probleeme suhtlemisel, siis suure tõenäosuga ei saa küll eeldada, aga tihti on see nii, et ka ettevõtte ja kliendi vahel tekib neid probleeme. Ja see toob siis omakorda tegelikult ringiga tagasi probleeme jälle KOV-ile, kui ta hakkab need probleeme elanike ja siis selle teenusepakkuja vahel lahendama. Elanikel peaks siis olema kohe loodud erinevaid võimalusi selle lepinguga liitumiseks ja selmimiseks. Väga hea oleks muidugi, kui oleks ka selle korraldatud jaotneveoga seotud küsimustele eraldi kohe kontaktisik olemas, kelle poole siis saab see inimene pöörduda või ka kohalik omavalitsus, et see sama, kui teil tekib küsimusi, et on kogu aeg see sama isik, kes on siis selle olukorraga kursis. Oluline on ka see, et kui sellel erakliendil või firmal, kelle iganes tekib küsimusi, et tal on võimalik saada ka lisainfot kuskilt. Ja seos ka näiteks, kuidas neid arvetega seoses, et kuidas siis ettevõtte on tühisõidu näiteks kirja pand, kui seda infot selle kohta, milles oli probleem ja ka näiteks tasumata arvete korral. Tasumata arvete korral peaks ka siis võibolla hankelepingus see sisaldama, et näiteks mitu teavitust on ettevõtte kohustanud jäätmevaldajale saatma enne, kui ta pöördub inkassosse. Et kõik sellised väiksed küsimused, mis omakorda põhjustavad väga suuri probleeme ja mille pärast ka eelistatakse tegelikult keskkonnaametile, et talle näiteks tihedamad, mida ma oskan tuua, on, et talle meeldis eelmise teenusepakkaja rohkem, sest nüüd ta ei tea seda, sest et tal on hästi palju küsimusi, ta ütleb, et ta ei saa nendele vastust ja inimesed on sellega hädas. Ehk siis ebakvaliteetne korraldatud jäätmeveo teenus, aga siis ka see puudulik suhtus kliendi teeninduses tekitavad siis nendes elanikes sellest usaldamatust ja võivadki just mõjuda negatiivselt selle olmejäätmete liigiti kogumisele ja et need sihtarvud nii-öelda saaks täidetud ja inimesed oleks üldse motiveeritud jäätmeid eraldi ja liigiti koguma. Ja nüüd ma arvan, et järgmine slaid on küsimus. Et see keskkonnaameti kodulehel, nagu ka ma arvan, Mata ütles esimeses ettekandes, et see keskkonnaameti kodulehel on see juhend ka üleval, kus siis on ta ütleme detailsemalt välja toodud. Vahepeal on Reelika küsinud, et võimalik, et küsin ennatlikult, kuid kui hanke dokumendid on kooskõlastatud keskkonnaametiga 2019. Aasta lõpus ning vedu vallas alustati selle alusel tänavu aasta augustikuus ning kontsessiooniperioodi lõpp on 31. juuli 2025. Kuidas sellisel puhul peaks aastal 2023 rakenduvad nõuded kehtestama? Praeguse hankega on hõlmatud lisaks segaolmele ka paber ja papp, ehk vanapaber ning köögi ja sööklajäätmed, kuid kohustus on korterite arvuga seotud. Võtan selle küsimuse endale. Endale ette võtta, nii.
See on pigem vist seotud selle, see küsimus on nüüd selle uue seaduse jõustumisega, eks? Mm-hmm. Et kui uus seadus jõustub, et kui kiirelt peab minema üle, minu mõelest nüüd oli kas Made või Kristel ettekandes oli, et põhimõtteliselt alates uuest hankest just kui tuleks rakendada neid nõudeid. Aga võibolla Made või Kristel on läinud vist oskab selgitada, et kuidas rakendussätted on. See oli on alates uutest hanketest siis, kui need uued hanked hakkavad pihta enne 23. aastat. 23 aasta lõpus on liigiti kogumise kohustus biojäätmetele, vaatamata sellest, kas ta on olemas olevas hankes või mitte. Et siis ei saa seda hanke lõppu ära oodata, siis tuleb kas teha uus hange või luua mingisugused võimalused kohalikus omavalitsuses. Et tagada see biojäätmete liigiti kogumine, milleks võib olla ka ju kompostimine, kui on korterite arvusse lähtuvalt. Sellepärast on ka see COVID-e toetusmeede meil ju välja töötatud, et seda kompostimist ja biojäätmete liigiti kogumist juurde saaks tekitada ja hoogustada ja järele aidata. Et ilmselt on neid veel, mitte ainult üks ainukene omavalitsus, neid võib veel olla, kus on hankeperiood pikem, olemasoleva hankeperiood. Aga see tuleb ja 23. aasta lõpus tuleb see ära lahendada, et siis me enam ei oota seda 31. juulit 25 aastat. Ja siin on vist vastatud ka, et tulebki teha siis, noh, tõenäoliselt kui on suur muudatus, tuleb teha uus hanke. Just nimelt, et uus hange või ja enne tähtaegne lõpetamine uus hange. Mm-hmm. Et Tõnu on jah öelnud juurde. Et ja Jaan on siis kirja pannud, kui jäätmehooldus eeskirjas on kirjeldatud tingimused biojäätmed kogumiseks, siis miks peab tegelema biojäätmete vabastusega? Kas keegi üldse kujutab, milline on halduskoormus, kui peab kogu COVID-territooriumil biojäätmete vabastusega tegelema? Jaa, et ma siin kohal vastan näiteks, et hiljuti tuli minule küsimus, et inimene ütleb, et tal küll oli võimalik minust biojäätmed raha eest eraldi tellida, pakkusime talle igaksused vahendeid, et kuidas ta saaks ka kompostida kodus ja edasi. Inimene ütles, et aga ta on puudega ja tal ei ole võimalik, ta elab üksi, tal ei teki nii palju jäätmed ja nii edasi. Et siis me lähme võib-olla natukene sellega sellise sundimisega, et me ei luba üldse vabastust, et ka praegu segaolmetele, et kui ma ikkagi ei ela seal konstants, et näiteks suvilas, ma võtangi oma jäätmed kaasa, et siis see võimalus vabastuseks, ma arvan, et ikkagi peaks jääma. Aga seda peaks ka olema, et me põhjendatud, miks siis see inimene ei saa seda teha või see ka avalduse vormiga ju saab seda ütlema, mida KOV siis koostab, et see oleks tõesti nii, et ta tõesti ei saa või ta ei ela seal alaliselt kogu aeg, et on mingitel põhjustel, miks ta siis on vabastatud. Aga ma eeldan, et see ei tohiks siis olla nii, et ma ei tea, kohalikust omavalitsus pooled elanikud ütlevad, et nemad täidavad avalduselt, nemad ei saa koguda. Kui ma nüüd vastasin selle küsimusele nii, mis ta mõtlesid. Kindlasti ei tasuks kohalikel omavalitsustel suhtuda tõsiselt avaldustesse, et jäätmeid ei teki. Mm-hmm. Et tõenäoliselt elaval inimesel jäätmeid tekib elutegevuse käigus ja hiljem enam ei saa see inimene siis avaldust esitada, kui tal neid jäätmeid enam ei teki. Et see on väga kriitiline koht ja niisuguseid avaldusi peaks küll väga, väga tagasi lükkama, et kui inimene elab sees, kasutab kinnistust ja väidab, et tal jäätmeid ei teki, see ei ole tõene. Ja teie kovina ei pea tõestama, et jäätmeid tekib, vaid inimene peab teile tõestama, et jäätmeid, et mida ta siis tõestab teile või mida ta avaldab. Et tõestamise kohustus lasub inimesel. Ükskõik, mida te sinna küsite juurde, kas dokumente lisaks elektritarbimistõendeid, fotosid kompostist või siis lähete koha peale kontrollima, kui muud viisil seda teha ei saa. Siin tegelikult vist jutke ei pea selle kompostimise osas vabastamisega, aga okay. Just, et see on see jah, et üldjuhul panna hangetesse sisse, et noh, kõigil on kohustuslik liituda biojäätmete selle kogumisega, aga et siis tuleb välja mõelda, noh, on erinevad, COVID on erinevad moodi teinud, et kuidas siis seda kontrollida, et kompostimine toimib,
et seda ei saa, noh, senimaani on, on ka päris tihti on niimoodi, et, et eeldatakse, et kompostitakse, noh, tegelikult siis keegi selle üle järelvalvet ei tee. Siin on erinevad võimalused, kas siis ongi KOV-i enda ametnik, aga noh, näiteks kas või ala lastakse pildistada või siis tegelikult on ka võimalik kuidagi korraldada niimoodi, et hinnata siis siin ennem käis läbi ka vestluses, et kas sega olme jäätmetes on biolooguna osa sees või mitte ja panna see kohustus näiteks vedajale, kes siis kontrollib, kes tegelikult on ju arvestanud sellega, et biojäätmeid ei ole sega olme jäätmete sees ja kui ta avab konteineri ja vaatab, et seal on õunad, et siis läbi selle hankes siis sätestada need reeglid. Need võimalusi tõenäoliselt on rohkem ja tõenäoliselt, et siin tuleb nutikalt läheneda, et selline, et ametnik käib kõik need läbi, ei ole mõeldav, aga sellepärast tulekski nüüd nagu mõelda neid selliseid natukene nutikamaid lahendusi. Ja siin tõesti COVID, kes on seda rakendanud, võivad oma kogemust jagada, et kuidas nad on selle lahendanud, kuidas see siis päris elus töötaks. Et Villem on ka öelnud, et kõik nõuded annab ju sisse kirjutada jäätmehooldus eeskirja, samuti ka vabastamist. Ja et COVID pole tööjõudu, et kontrollida, kas inimene kompostib korrektselt või mitte, aga siin oli just jutt, et see, seda võib ju teha tõesti see vedaja, et kes saab, kui tal on nagu see kohustus sees. Nii, vahepeal on... Teistes riikides on siin toodud näiteid, et ongi siis kas vabatahtlikud või üliõpilased, et noh, neid lahendusi, et kuidas seda teha on selline loov ülesanne, et kuidas siis tagada seda, et inimesed päriselt hakkavad ka kompostima. Aga see ei ole selline teema, et seda ei saa kontrollida ja me ei tee seda, et, et see peab olema tagatud, et 2023 inimesed päriselt ei pane sega olma jäätmetes oma bioloogilised jäätmed. Tõnult küsimus, kuidas kirjeldada käitluskoha määramisel taaskasutustoiminguid ja kontrollida nende tegeliku täitmist juhul, kui KOV ei ole käitluskohale tasujaks, vaid hoopis vedaja? Kas seda juhendab ka viidatud hankejuhend? Ja mul on tunne, et järgmine tema mõte läheb ka sellega kokku, et riigikohtu lahend kohustab KOV igal ajal käitluskohta määrama, kui see on seni määramata, kuidas keskkonnaamet kontrollib käitluskoha määramise kohustuse täitmist, kohtliik, toiming, tulemus, tingimustena ja kas iga HD puhul selle olemasolule või puudustele reageeritakse, mis tulevad arvamus saama? Ma vastan, olen tõenäoliselt Tõnuga selle teemal juba varasemalt rääkinud, et riigikohtu lahend räägib jah, et kui hanget on vaja või kui on hanke kohustus, siis tuleb hange käitluskohale teha. Ja see on eelkõige kohustus KOV-ile, mitte keskkonnaametile. Ehk siis ja teine asi on see, et jäätmeseaduses ei ole seda, et hanke KOV-i need käitluskoha hanked peaksid tulema üldse keskkonnaametist läbi. Et seega ei saa neid ka keskkonnaamet, et kas hangetega on ja kuidas see on leitud. Küll ma tean, et noh, mina isiklikult olen näinud siis näiteks Pärnu linna hanget, kus siis hangiti käitluskoha, noh, tehtigi käitluskoha hange ja siis pandi sinna, et peab võtma ringlusse 50%. Noh, seal olid omad küsimused, et kas see nüüd oli päris õigesti tehtud. Aga isenesest jah, et käitluskohas hankes saaks siis panna neid hankenõudeid, et mina otsingi sellist hankijat, kes suudaks võtta näiteks neid noh, tekivaid liigiti kogutud jäätmeid ringlusse. Aga need hankedokumendid ei tule keskkonnaameti juurest läbi. Varilt on siis üks selline... Täpsustaks kompostimise nõuet versus mädandamine kasti sees. Ja Tõnu on öelnud ka kompostimise kohta, et kompostimine tähendab ilmastiku kindlat selleks ette nähtud tehnoloogiat järgides hunnikud ja mädakastid ei kvalifitseeru. Konteineriga kogumine on igal juhul mitu korda odavam, raha ja aeg, kui nõuete kohane kompostimine. Kompostimine nõuab ka lisaks mitu korda rohkem nõustamist kui konteiner kogumine.
ja et välismaal saavutatakse bioliigiti kogumine nii, kõik hõlmatakse konteiner kogumisega ja soovijad vabastatakse siis avalduse alusel ja kontrollitakse iga üht, kes kompostida soovib. Samas on jah siin öeldud jälle päris mitme inimese poolt, et COVID pole tööjõudu, et kontrollida, kas inimene kompostib korrektselt või mitte. Ja et vabastuse saab ainult siis ja selleks perioodiks, kui krunti ei kasutata ja teeme järelvalvet. Nii et ühesõnaga, et palju mõtteid ja palju selliseid küsimusi on õhus. Ja siis oleks ma küsimus, et COVIDelt võib-olla, et aga praegu, kui ma näiteks taotlen, on ju võimalik taotleda vabastus segaolmejäätmete kogumisele. Et see avaldus on siis kuidagi nii tehtud, et neil on siis võimalik seda kontrollida, et reaalselt seda kinnistut ei kasutata. Et ma mõtlen sama loogikaga üles ehitada ka see biojäätmete kontrollimise või see vabastusavaldus. Et seda oleks võimalik kuidagi kontrollida, kas siis välja pakutud pildimaterjali või et noh, reaalne on see, et kui on suured kohalikud omavalitsused või ka väikesed, aga näiteks on väga ajaasustused, siis ametnik sealt kohalikust omavalitsusest ei jõua kõiki neid krunte läbi ka ja vaadata, et kas ta see aasta ka kompostib ja kas ta see aasta kompostib ilusasti. Et see ei ole nagu lahendus. Tõnu poolt on üks mõte, et kompostimise eelduseks on nõuete kohane komposter. Kui seda ei ole, siis on kompostimine kohe eos võimatu. Ja komposter peab võimaldama aasta ringselt sisetingimusi 60 kraadi, mis hunniku puhul ei toimi. Ma arvan, et ma eksi, kui keskkonnaministeeriumi lehel on olemas ka selle kompostri, enda koduseks kompostri käepäraste vahenditega ehitamise juhend. Ma loodan, et ma eksin, et see ministeeriumi lehel. Et põhimõtteliselt, kel kompostrit pole, see kompostimise luba ei saa. Villem ütleb, et see on sisse kirjutatud jäätmehooldus eeskirja vee mitte tarbimine, mitte elektritarbimine ja nii edasi. Kompostimisega on keeruline mingeid täpseid nõudeid seada, siis võiks kaaluda täieliku vabastust, see tähendab olme vabastust. Evelini poolt, et neid vabastusi, kus vabastus antakse sel juhul, kui kinnistul ei elata, on ju palju vähem, kui tuleks neid vabastusi, kus soovitakse vabastus selleks, et mitte konteineriga biojäätmeid üle anda. Võib juhtuda, et enamus kinnistuid esitavad avalduse. Et võt sellised tood. See on oluline teema ja lahendused on tõenäoliselt olemas, tuleb valida siis omale kõige sobilikum lahendus, otsida siis veel kolleegide käest, et kuidas on lahendatud, aga ma olen nõus, et see on teema, millega tuleb tegeleda ja ei saa väita, et see on lihtne, ei ole kindlasti lihtne. Nii, Tõnu poolt Evelinile vastuseks, aga enamusele vabastust ei anna, sest tegelikult kompostimist juhendi järgi ju ei toimu. Ehk jah, ma saan aru, et kui on väga täpselt paika pandud, et millisel juhul toimub kompostimine ja millisel mitte, et siis saab niimoodi näpuga rida ajada. Evelin ütleb, et jah, aga seda kõike peab käima koha peal kontrollimas. Ja lõpuks jõuame selleni, et lihtsalt ei ole võimekust. Ma tahaks ikkagi eeldada, et või ma loodan vähemalt, et kui minule tuuakse korraldatud jäätmeve raames biojäätmete konteiner ukse taha, mis maksab sama palju põhimõtteliselt kolm jäätme äravedu, siis need inimesed on nõus, et biojäätmed siin eraldi panema. Võib-olla see probleem ei ole nii suur, kui mul on see võimalus korraldatud jäätmeve raames seda teha. Siis tegelikult on nii mul mugavam need jäätmed konteineris panna, kui ma tõesti ei taha reaalselt seda komposti kasutada, siis ma arvan, et äkki seal ei ole nii suur probleem. Inimesed meeletult ei hakka selle vastu võitlema. Äkki. Tõnult on, et avalduses saab küsida vastust, kas on komposter plus pilt sellest või ei ole. Kes pilti ei saada, nendele ei anna. Ja Siirilt, et kindlasti peaks nõuete kohane mahuti kompostimiseks olema nii nimetatud tiheasustusalal, et see peaks olema see nõuete kohane, eks ju. Et jälle selle koha pealt mina julgustan, et kellel on häid kogemusi, et andke märku, kuidas te olete need asjad lahendanud,
et või et kui on mingisugused ka siuksed takistused olnud, et ka sellest ikkagi võite jagada, et teised saavad nendest õppida. Mis saab piirkondadega, näiteks kesklinn, kus pole ruumi mitme konteineri jaoks? Küsib Ville. Kas meil ei ole piirkondi kesklinnas, kus juba on mitu konteinerit? Ma arvan, et neid ikka on. Tallinn või suuremad linnad võivad oma kogemus jagada. Mm-hmm. Et kas siin on nüüd ka võimalused näiteks sellised, et mitme kinnistu peale tehakse see üks siukene? No need variante on kindlasti mitmeid, kuidas seda ära lahendada, aga oma täiesti isiklikust kogemusest kulub endal see peojäätmata konteiner ära ühe pere peale juba. Et neid jäätmed tekib ikkagi niivõrd palju, et kui neid hakata eraldi koguma, siis tegelikult tuleb see päris pilt välja, et palju neid peojäätmeid tegelikult seal jäätmete hulgas on. Eks see sõltub natuke pere suurusest ka? Ei, kindlasti. Et tasub muidugi, kui on see on kõik see peo... Ja. See ei ole kivisse raiutud, kuidas seda peab tegema. Et samamoodi see hankejuhend, nagu ma algus ütlesin, et seda iga piirkonnale nagu oma spetsiifika, mida võib-olla meie siit ei tea, et mida kohalik omavalitsus teeb paremini, milline tema see eripära antud piirkonnas on. Varri küsib, kas Eestis müügil olevad komposterid on kõlbulikud või sertifitseeritud? Ma ei tea, et oleks esinenud pretensioone. Võib-olla oskab keegi paremini kommenteerida. Miks need on erinevad, need komposterid? Ja ma ei tea, kas komposterid üldse sertifitseeritakse kõlbulikud? Ei ole kindel. Ei tea, et kas see toimiks üldse. Ja Tõnult on, et küsimus on ju loomsete toidujäätmete kompostimises. See ei õnnestu hunnikus. Hunniku koos toidujäätmetega võrdub roti kasvandus. Kinine komposter ka põhjaalt välistab selle probleemi. Ja Varrile ütleb Tõnu vastuseks, et määrav on üldjuhul hind. Aasta ringsed on hinnaga alates 200 euri, muud võivad olla ka 50 euri. Jah, aga seda ei saa niimoodi kirja panna, et võt, sa pead 200 eurise võtma, et muidu me ei vabasta. Karenilt on küsimus jäätmeveo hanke kohta. Kas hankes saab vedajalt nõuda erinevate veoautode kasutamist? Hetkel on probleem selles, et vedaja võtab igal aastal kasutusele uued ja suuremad autod, mis ei saa hajaasustuses hakkama, liiga rasked ja suured. Maapiirkonna teedele oleks aga vaja väiksemaid autosid, et mis on võimelised ka ümber pöörama. Kas saame seda hankes vedajalt nõuda? Probleem suur. Hankejuhendis oli ka sellest kirjas, et tulekski nõuda, et kas siis olenevad sellest KOV-i suurusest, et kas piirkonniti, öeldagi, et seal pool on see hajaasustuspiirkond ja sellised autod peaks olema teisel pool teised ja sama nende saab ka nõuda mitme kambriliste puhul, et teil oleks sildid peal ja selles mõttes kõike seda on võimalik sinna hankesse sisse panna. Kreete ütleb, et tean mitmeid majapidamisi, kes kasutavad kraanikausis peojäätmete purustamiseks nii nimetatud prügihunti. Kas see kvalifitseerub ka peojäätmete eraldi kogumise alla ja on piisav põhjendus vabastuseks? Ei ole lubatud see tegevus üldjuhul. Ettevõtete lepingus on, et mida tohib kraanikausist alla lasta ja toidujäätmed kindlasti üldjuhul, et sinna ei kuulu. Ja. Et tegelikult see ei ole okei tegevus. Ja Tõnu ütleb sama, et prügihunte veeettevõtted üldjuhul Eestis kasuta ei luba. See on küsimus teie veeettevõttele. Kui neile ok, siis sobib kompostimise konteineri asemel. Aga me keskkonnavati poolt, et meie neid ei soovita, et kasutaks selle asemel. See tekitab muid probleeme keskkonna.